Nzianmei chana puna, swnrei panrian, pounai swmei, Khristian puipu khatni Reverend swmei guay le. Sai tuang paula reymei, Mouzung Isaia, kalang 29 tuang karian 17 khou rui aniu chu e, twmei thu. Asan mak khou, ngaw tazing tei, laupuk guan puni the. Khatni, laupuk tei, ngaw guan dat puni the. Mi rui samei thu, Ravguangc ruina, ngamlakmei tuang khat sini mak ge, twmei tuang e. Aniu lung khou ni, ngaw tazing hei mpeyna nai e. Tabui swna tw thei, aniu lungning hei mpeyna mphuampui zaeng rui e. Mi zaeng rui, aniu lungniamhmei panty guan dat khang kage mpeyna nai e. Nthau ganv khou hei, aniu rui Christmas ta nkhwanna Advent twmei ganv hei guang tangna bam the. Mi zaeng ruina, aniu lungning khou hei, ngaw tazing ti hei, zaymei lungc khou swn than khang kage nai the. Kumna, Jisu Khrista aniu lung khou guang puanloumei hei, guang puanloumei kai raengc thau lana, Christmas hu khou kasiamh luai khang kage hei naina bam the. Khatni, Isaia 29 tuang karian 18 khou ni kumna sa e, mi ganv kiu guang pwkhou, nundihmei nunc tei ni, latrik pa ranvna pa patmei ta chu dat puni the. Khatni, kamik tiatmei nunc zingmei khou lung bammei nunc ni, kaniw mik rap pat datna how puni the. Mi khou rui samei thu, aniu tuang rigunmei khatni lunghlaic datmei panty ta sapui tuang e. Ravguangc tuang suaihiam hei ncham chamnamei ramei thei, kalalung khou na bam mak ge, tiki srinmei lulung khou aniu panty khou tan swna bampui tuang e. Ravguangc suaihiam hei, hei di kamna nai e, tiki aniu laataw thay makmei ni azuh nai e. Tabui kum di thei, Ravguangc suaihiam laataw puni cho twmei aniu kakhan khat tu zauc khou, ting rui ting riu bammei ganv khou, bottle ramei thei, likli bungc hei kagum lanc patlouna ting dialou ti zauc o. Khatni, sulim si kuak daihmei ni ting riu bammei khou tei laumei ti zauc o. Tabui tei padik zai puni cho, likli bungc tei padik zai puni ni, sulim si kuak tei padik zai puni cho. Aniu rui thay e, sulim si kuak daihmei tei padik zai puni twmei. Kalam thu, kamuang daihpui zaeng khou rui. Tiki, likli bungc tei thu, padik kai thay ni tu ram the. Kalam thu, kamuang kai tei kalauna tipui zaeng rui e. Mi tei kum ling ha, Ravguangc suaihiam hei ni, ting riu kumna riu kei bam the. Tiki, aniu lungning hei, mi likli bungc kumna lanc pat dai ngam mak khe. Mi zaeng rui, Ravguangc suaihiam tei gut ni bam sini gut ngam mak khe. Hei zaeng rui, aniu lungning hei, mi sulim si kuak daihmei tei kumna lanc daina, Ravguangc suaihiam tei laataw thaymei panty swna lung khang sw di khou. Asai tuang gaychamv, Matthew kalang 12 khou rui, karian 27 khou ruina 31 khou ni, aniu rui pouna thay kan the. Jisu Khrista ruina miktiatmei ganei ta tihowlou e twmei aniu thay e. Kanei miktiatmei twna samei kaba akhat kiu thu, aniu nsuanmei Khristian bumaengc tuang lulung ta sa pui tuang e. Kalam thu, Jisu Khrista riu ta aniu ni how pat ngam mak tipui zaeng rui e. Kalam thu, aniu nuan rui gumliam ngam tipui zaeng rui e. Jisu rui kanei ta tigaylou makmei hu khou, kanei ram lwm ta ni than rey e. Ai rui mi hei taanc ngam e twmei nangnei lwmlouna cho twna than e. Kanei rui kakhou sa e, Nguay Poubauhmei, mi mikchatmei nai kumna aniu ni lwmmei le kazauhna, aniu ram lwm kau ndauh pat khang kage nai e. He David Nac Mpouh, anei ta zaucnzianlou bo, twna kanei rui lwmmei le kazauhna kau pat re. Kanei kau patmei hei kanei tuang ravsuai the, khatni kanei tuang nuan ndauhmei akhat re. Asei tuang gaychamv khou, nuh ndihmei khatni mikchatmei twmei kabah kiu thu, bumaengh khou thauna makmei nunc khatni bumaengh zaeng ta how makmei nunc khatni gaychamv ta chuthay makmei nunc ta samei tuang e. Mi hei asei tuang gaychamv khou than thiak thianga aniu how the. Mbaanv tuang khatni bumaengh tuang mikchatmei asei Jisu Khrista ruina tihowlou the. Jisu rui lattanna kanei khou kandihna sa e, Zauclo, meic ganv khat sini mi hei thay nina hamh e. Tiki kanei rui tat pat lana, Jisu lat tei hei kandih kapumna khou tei dinlik kan the. Aniu ni mi nei tei kumna thauna gay khang kage nai e. Gian ta gaymei khang katitna sa zauc khou, tutipei duilai khou ntuatlou lana, padik liam riu twna sa tina, kainauh mak khe, gaeng dat mak khe. Kalam thu, zaihmei nianmei lungc khou mi tei padik liam kani di the. Mi tei kum linga, aniu lung khou neihlamei rui padik pwkhou rey reyna bam dat ngam mak khe. Tiki gaychamv tei dinlik tat khang di the. Nthuan khang daklou dat rui tho. Tiki asei ntaw khou rui thauna, aniu ni Ravguangc tuang gaychamv tei kaikhunc khou rui kahawna khit khena tingtatmei sw di kho. Chulou thaylouna lungmei guay khou Ravguangc rui suaihiamloumei sw di o. Amen.